wetu, kutupesha tshiakudia ne tshiakunua. Tusemeje mvidie pabuipi ne mashi a Muanende Yezu Kristo, bualu ukadi mbalekelela paye muntu ne muntu mulami wa nzubu wandi. Badi baya ku makasa, badi baya ku biamua, muanjelo wetu abashindikije, muanjelo abashindikije. Bavua ne majitu ne binsonji ne malu makole ku mesu, bishale kuinshi kua mutshi mutshiamakane, bishale mu lusenga lua ntempelo emu, bahatuka batatu badi ne bilumbu, tubadi tua patoke nansha tua midima. Badi ne binsonji ku mesu betu badi kule too katuena tupita mambuluisha kena alua. Badi bafile dossier miaba ne miaba, bansongalume badi baya mu mateta mu tshianza tshiebe Mfumu, bualu kuudi kudi disanka. Anuenzele bimpe, afute facture wa bionso binudi benze dituku dia lelu. Meba anudi bajimije kaena maye patupu, bualu buonso buimpe buenza mu Mukelenge budi ne difutu diabu. Anusankishe, anulame. Atangije mpala wandi kunudi, anufuile luse, anusankishe, anulame, abandishe mesu andi kudi muntu ne muntu, anututshishe diakalengela lelu too ne tshiendelele, mu dina dia Yezu Kristo Mukelenge wetu. Amen. Amen. Bakulu ba Ekeleziya.